bois, mais non. Il veut pas. Voilà. Dans son historique, hein. Vous connaissez tout ça. Comme vous la connaissez si bien, vous ne me souvenez pas. M'en suis allé à la guerre et m'y suis battu. Et vu passer moult hiver. Alors donc je fais la grosse voix pour ceux qui ne connaissent pas. Et puis il n'y a pas beaucoup qui connaissent pas. Vous levez les mains, ceux qui ne connaissent pas. Ah. Non, c'est pas vrai. Ah bah, je vais faire un effort alors. M'en suis allé à la guerre et m'y suis battu. Et vu passer moult hiver et m'en suis revenu. Dans la chambrette de ma belle, suis rentré sans bruit. Juste avant qu'elle se réveille, glissée dans son lit. Venez, je ne suis qu'impatience, mon bel ami. Je garde encore la souvenance de notre brève nuit. Quelques baisers, une étreinte, et au petit matin, pour délivrer la terre sainte, vous vous mîtes en chemin. Parlez-moi plus fort, la belle, le bruit des combats m'a un peu durci l'oreille, que disiez-vous là? Je disais que les infidèles ne m'intéressaient pas, que vous allumiez la chandelle pour que je vous voie. Point n'est besoin de lumière, ma dulcinée, pour ouïr maintes misères qui me sont arrivées. D'abord l'impie cimetière m'a coupé un bras, il ne tint qu'à mes prières que je n'en meure pas. Ce n'est rien là, mon compère, mon proche chevalier. L'autre main fera l'affaire pour me caresser. Là, celle gît dans le désert, je n'ai plus qu'un moignon. Un sarrasin en colère, on a eu raison. Allez, cessez de vous plaindre, mettez-vous debout. Qu'une fois pour toutes, on voit ce qu'il reste de vous. Petit cachotier, vos jambes s'arrêtent aux genoux. Je commence à m'inquiéter, comment ? Ce n'est pas tout. Hélas, ils m'ont attrapé à Jérusalem. Par Saint-Georges, ils m'ont torturé, regardez-vous-même. Ils ont épargné mes bourses grâce au ciel. Mais je ne suis plus dans la course pour la bagatelle. À la guerre comme à la guerre, brave compagnon, pour me satisfaire, il nous reste votre moignon. Vite, enlevez-moi cette ceinture de chasteté. Ne me dites pas que vous avez perdu la clé. Hélas, oui, madame, je l'avais dans la main. Quand celle-ci, Dieu le date, fut tranchée par le sarrasin. Sur la terre des infidèles, qui sait où elle a chu? Par l'archange Saint-Michel, elle a disparu. Là, c'en est trop pour le coup, je me sens défaillir. Comment osez-vous, dans cet état, me revenir? Votre ville sainte, vous pouvez vous asseoir dessus. Qui viendra me délivrer du joug de la vertu? Si le bon roi Louis me mande, je repartirai. La clé sera comme une offrande que je vous ferai. Dussé-je remuer le sable avec mon moignon, ou vendre mon âme au diable, foi de bourguignon? À la prochaine croisade, je le retrouverai, à moins que je ne sois malade, mort et enterré. Mais en attendant, mignonne, si vous le permettez, je m'en vais faire un petit somme, je me sens fatigué. Eh oui. On a toujours au bord des lèvres des mots qu'on ne dira jamais. Au cœur comme une plaie ouverte qui ne veut pas se refermer. Il y a des choses que l'on a faites et dont on garde le secret. Elles sont gravées dans votre tête, on ne peut plus les effacer. On garde au creux de la mémoire des amours inachevés et l'amertume d'un espoir qui ne s'est pas réalisé. Et puis l'on a fait des promesses que l'on n'a pas vraiment tenues. Il nous reste encore des caresses qui peut-être seront perdues. On avance, et au poids de la vie s'ajoute le silence des manques, des oublis. On avance, de regrets en regrets, et c'est tout ça, je pense, qui est lourd à porter.
que ce soit en vers ou en prose, crier dans la pierre ou le marbre rose, tailler dans le bonheur et la souffrance, aimer, c'est notre seule délivrance, créer. Et toujours au-delà des mers, ces ports que l'on n'atteindra plus, ces guerres qu'on a eu peur de faire, celles que l'on a faites et perdues, ce temps passé en vaine quête auquel pourtant l'on croyait, ces nuits à refaire la planète dans des vapeurs alcoolisées. On avance là, au bout du chemin, la lumière qui balance déjà marque la fin. On avance, les parents, les amis nous escortent en silence avant qu'on nous oublie. Que ce soit en vers ou en prose, crier dans la pierre ou le marbre rose, tailler dans le bonheur et la souffrance, aimer, c'est notre marque de puissance. Créer sur le papier ou sur la toile, jeter ce qui ronge et qui vous fait mal, hurler dans des déserts chauds et arides, lancer le cri de tout ce mal de vivre. Créer qu'on vous honore ou vous condamne, oser qu'on vous bénisse ou qu'on vous damne. Créer.